Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, hnub no kuv yuav los tham txog kev khaws nyiaj li cas. Yus yuav tsum khaws kom muaj, tsis yog thaum twg muaj lawm es yus mam khaws. Yog hais tias hnub no koj twb muaj hauj lwm zoo ua khwv tau nyiaj lawm, yuav tsum txuag thiab khaws nyiaj kom zoo. Nyiaj txiag zoo li ib yam oxygen. Thaum muaj oxygen nplawm ntws tuaj rau yus, yus saib cov oxygen ntawd nws tsis muaj nuj nqis. Tab sis thaum yus yuav tuag thiab yus ua tsis tau pa, es yus yuav nij oxygen pab rau yus ua pa, thaum ntawd oxygen yuav muaj nuj nqis rau yus heev. Yog li ntawd yuav saib nyiaj kom rau nqi. Yog thaum yus tsis muaj nyiaj lawm, yus yuav tsis muaj oxygen los pab rau yus tus kheej nawb mog cov me phooj ywg. Ntawm no kuv yog Maiv Hum Vaj, yog hais tias nej nyiam thiab no los kuj follow kuv. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.